Fortuna est une déesse romaine qui symbolise la chance. Non seulement la chance, mais aussi la malchance. La déesse distribuait la chance aux hommes de manière aléatoire. L'avenir d'une personne pouvait être déterminé par le hasard. Parfois, la déesse était représentée avec un bandeau sur les yeux, distribuant la chance aux hommes de manière impartiale. La divinité était vénérée par différents peuples, en particulier ceux dont les activités dépendaient de la chance. Parmi eux, les voyageurs, soumis à toutes sortes d'imprévus, et les agriculteurs, à la merci des changements climatiques et des fléaux. Elle était également vénérée par les joueurs. La déesse fut vénérée dès les premiers jours de la Rome antique. Une statue en or de la déesse se trouvait d'ailleurs dans le dortoir des empereurs romains. En règle générale, les esclaves romains n'étaient pas autorisés à participer aux fêtes organisées en l'honneur de la plupart des dieux, sauf s'il s'agissait de la déesse Fortuna, car elle ne faisait aucune distinction entre les nobles et les esclaves. À l'aide de la corne d'abondance, également appelée cornucopia, la déesse faisait jaillir l'abondance partout où elle passait. Dans la mythologie grecque, l'équivalent était la déesse Tyché. Dans le monde hellénistique, son culte était le plus fort lorsque l'avenir était très incertain. Dans les arts, Fortuna était généralement représentée avec un gouvernail. En tant que timonière, elle pouvait changer le cours de la vie d'une personne. Avec la corne d'abondance, la déesse était également souvent représentée à côté de la roue de la fortune. Selon sa chance, une personne pouvait se trouver en haut de la roue et recevoir de grands cadeaux, ou en bas de la roue et être attaquée par divers maux. La roue symbolisait le caractère fortuit du destin. Les hommes ne peuvent pas lutter contre les desseins de Fortuna, ils n'ont qu'à vivre du mieux qu'ils peuvent avec la chance qui leur a été donnée. Après tout, la roue de la fortune tourne sans cesse et ne s'arrête que lorsque la vie de l'homme prend fin.